Bamenyi be ward ya Bugichora ebunge wese mugirango e county ya Nyamira nigo basegetire ekerengererie kyo muguci gutwara enyumbe yamo wose ekiamekemo kwa erio amune gosemune nchira yamo yo kuyaregania igoro yobochorio bonne bo mwaka bukirwe na 2025 ubwo omosike Fred Matiang'i omwasiri omukoro insia serikali omosike Muigai Kenyatta arokiri eganga yogochi koboria ekeroge kyoborai bwense munagotumanya murikito Fatika December. Abamenyi kurwase kinyoro kia mabundu ekyo kegotoka imeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango nigo besokire na gukwana igoro yobuya bomugusi gutwara ekiamekemo osyo bobochori obanene umwaka bw'ekirubere na 2022 neringa otagete konyora into president korugusi ari ase national cake ebintu bibiko wagwa byense etoko omwana ito Matiang'i noare eriegere ne into aturwanire bunegesa ukyomogusi nonya nekero chipare chikoremwa chistima chikobekwa amacha akobekwa chitaracha chiro chiko agachwa na tutwanyora allocation engi ya national government national treasury einare saba itukurmagega tuesiarerete lakini asebona gototagete toigentekemo onye to gosoigentekemo tosoinyonge yemo na intutarugure totobwate mborobi tonyoro sentonyoro gokonyi konde kuruchisa mujindi chake Matiang'i akarorambu yagachigukira agacha agatara gusi yonsi agatara kenyengi makaenda Mount Kenya agatebi ku Matiang'i naye toroche naye kware gokonya Kenya kurwa matuka aliyo chisemi kurwa matuka aliyo defense bona naende toroche nga bona Matiang'i abugurie kirokeria kenene nonye nigo abamenyi abaiga baichaneire enchira serikali eregeti yabete kekweba omogusi ase serikali yaye nagoteba omogusi nebenerete aireri bageriga ase okweroberia boikiranu oikerega ase serikali ya Kenya kwanza tukogera umuritangani ase kero ebirogo byabagwa goja Nyanza aiga Raila agabwata kaire ebirogo ebyo ase county nye tore county sanemo ase Nyanza bona ekera ira bogera kionzi tukaongorwa tukabeti kwisiko muno mugusi na into tuwe banga mugusi awenerete kurigereria arorenga kurwe serikali ya gasoete mbuyaki arorire gose anyorire gukwana ekero yokubarikia ababwatani abaya bekiama kia UPA umoroberio oyokoragwa no chief coordinator bekiama ikeiga kurase county ya Nyamira John Moriase nigo abamenyi abaiga batebire ekiama kia UPA nigo kerachie komwachi nguru omoske Dr. Fred Matiang'i bosio wiganga yaye yokoria ekerogo kyoborai obonene bwense tukoria lero tuomera na ige society mabundu ase Bugichora ward register members ba UPA party iko nindo no moke kiagera no twarengene na party coordinators be county bonsi Koruborabu North West Mugirango na Kitutu na chief coordinator Muriasi ne timu ende office iko na akera abantu ba minto mbiyamana sengencho bachira sobonge berechesi na nabodi y'abantu bande chisemo chinde gusiengima na isuko ya gusi na baruberechesi munatogenda takwerechesi hinko reporter gatembe kurase kenyore keiga kya mabundu ekyo kegotoka ime ye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Fatika